Kardom don marlitum. Ilitum ke la lamchak atengsi dak kachetongji aklam along ladak Birla Sarada Field along itum chetongpetsi itum sikdang-etlo jo. Lasi non nang rat aphansi kachonghonglo. Lasi kachesong pulotangte arni arve ke dopo, aduk abet dopo, kangchir kalang ita dopo apot abangsi Karbi Anglong angkangpi nangli arve le donoi, nangli tomon thepi le donoi, nangli jonghe arni le donoi, aduk abet pensi kan-un-tin ta labangso kachesong aklam nangpalepet aphan chini. O, pini lethot pusitame nelitum kachesong asai dengpon nangkok labangke itum aphrang penang chesongbom vangbomlo, PGR VGR along non anta Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction thektherek ajoksi pini tame itum armu abang chingrum nangkoklo. Lason thakthak kedamtang nelitum chu Jakhongpo achiklo pusitame Phelangpi along pusitame thedung amei padolo. Lasi halaso padodet pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum lapuson eviction ji pu non anta nelitum abang ning kethe avedetlo. Laso ajoksi pini pusitame nelitum ongdung arat pen dak chetongsi nelitum pini abangke Karbi Anglong Autonomous Council along ansi nelitum abangke dam pen hadak isi memorandum sitame piponpo ladak pen barsi. Lasi laso along pusitame pini nelitum aphan komane komane rat chari asong atum sitame nelitum along monit nangkakham ke lapuson tame dokok ta thek. Lasi neli isi pa-clear kangtung ke lalo je pini itum labangso kachesong ke lake komane jongjong aphan lapuson ale kali. Je nelitum labangso kachesong pen pusi nelitum kopine political lamahang tong ho pathekji pu ta kali, party kesengji pu ta kali, labangke itum clear daklo je laso along pensi komane itum aphan nangkarbok atum ta do, nelitum chetheklonglo social media along, komane BJP atumsi nangketoi pu ta itum theklonglo, latumsi tangka kipidun laso program pu, lasi lahai abangke chobai lake rat atum aphan pamanghu, lasi nelitum abangke dak ke aphrang pen tame chesongbom vangbom dak ke pini itum party alam ta ave, dak komane a-flag a-banner ave, dak latumsi organize amuk ta ho pu ladak ave, itum ta Karbi Anglong arat do-ansi lake nelitum abangke pini ke organize do, je lapuson lapuson akachesong abangke nelitum abangke non an tame ining kethe avedet ajoinesi itum abangke kachesong asai deng nangkoklo. Itum thekdam longlo je kedamtang KAAC along CM akhai masi thurplulo, hala dak abangke pilo banner tardamlo isi flex de dak pen thur nangpo jatlo, thur nangpo pusitame tardamlo. Sitame pini arni anta laso flag alanglitum ketar arni pen pahenlo lap anta pini arni anta CM atum ba Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso aputhak lam ethe ta ningjejelang. Tangte itum mathano je itum aphan laso along sitame Karbi Anglong Autonomous Council along kecharidun halapu pen kevang MAC sitame ba Pawan Kumar Roy sitame itum aphan nangkelang nangkangnek choi nangkiputot lapuson ta itum lamlir pen dolo je alangli inutvet pen sitame la-an a-power abajakong abang alang abang cheharjak longpo ke lake itum Karbi Anglong Autonomous Council along CM akhai atum kechokche kecharipon chokche ajoinesi itum abangke chesong nangkoklo. Lasi laso kachesong along abangke mo pen ta pulo je komane dak song inut banghini atum songjapo atum areng soda pole lapuan ahur kechodut nangji pu lapu kali. Je aphrang pen tame itum ke pubomlo lake aron re along le dak ke. Je labangso PGR VGR ke lake dak ke kopilo chainong biphak kechopan adimsi lake grazing reserve pusi pulo halaso aphan chot. Pudang ne monit morot alangtum kedo ke lake aron re pusi nelitum pubomlo. Sitame laso along abangke pilo itum akhei aphan abangke itum amethang adim alongri apat ke dak binak pusi itum akhei abangke dak abangke chedolong nangji pusi pini arni anta nelitum ke pubomlo. Lasi nelitum abangke pini pen dak abangke chesonglo je pini abangke dak pen itum armu checheng ke dak pen chengpo dampo lapen dak dak pute itum rong nihang along sitame itum hadak abangke indefinite strike si nelitum abangke hokponlo je ladak a-program chundet amei chundet pen nelitum abangke hadak abangke itum labangso kachesong abang na chunche tik abangke nelitum abangke haladak abangsi arjap thip ingni thip do thip pu labangke. Lasi nelitum abangke churinglo je Karbi Anglong atok ano arat do-an atum sitame dak nelitum aphan kopine lapuson nang arbok dunde ra je itum methang ekhei elongri edet mane cheraikom nangji pu mathara nangtum nangning chirui dono, then itum aphan pupu nangJongdun tapte pen padora nangtum tame kachesong along klamlo vango, nanglitum le itum aphan bidi sore tame nangthanponno nangjaponno itum abangke ladak abangke nangtum aphansi bidi sore tame itum aphan nangke-endunji aphan tame itum aphan chesik ding. Lasi anuttin tame Karbi arat do-an tame nangtum aphan chunirilo je non ephong abangke itum labangso kachesong abangke pachunvek ang je eviction setik abang itum chesongvet nang la itum kachesong ke mentulo hak eviction ingtang-etlo pu ansi kachesong abang itum abang ingtonpin nangpo. Athema itum langnamang labangso kachesong jongsi itum failure detlo pulo tangte lake kevangji lang ave ta ladak ke eviction ji pu ke itum matha un-elo lake don atum. Lasi itum abangke pupu a-party asong adhorom chejongje ra itum abangke ning isi ning pet dora itum abangke laso isivet a-issue pen abang le itum ke arjap rappet nang lalo.